Hey, the plot thickens sana iyajia imbiza yethu yolwimi. Andithi izolo bekunani bendiniphathele uba kuthiwa uXolani Sabelo unomfana owa i-20,000 kuba wayemnike ithenda, wayifumana ke ithenda akabinamali yopheka for la television program. Then uSduduzo Veze wamnika imali, then yena wanyamalala emva koko. Now ke ngoku uSduduzo uyewabhalela amagqwetha kaXolani Sabelo. uXolani Sabelo ke shem yifiancé kaVuyokazi Nciweni, hence ke sithetha ngalento because uassociated with umntu opopular. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. So ke ngoku guys, uXolani Sabelo namhlanje uye wabhala kwizitori zakhe naye echaza icala lakhe le story, explaining his side of the story. So it's only fair ke ngokuba thina abo Mamgobhozi babezile nalento silichaze nelakhe icala, uyabo, singabi one sided. So ndiniphathele elakhe icala ke ngokuXolani ba uthini yena xa eziphendulela ngezithyolo zoba wabolekwa i-20,000 yorendarisha ithenda for i-television program. Gqiba emva koko akambuyisela uSduduzo Veze. Now uSduduzo Veze ke bethuna uyi-sound engineer and director, usebenzile kuZalo, wasebenza koDurban Gen. Nyani zikhona ifoto zakhe siyambone kunye ne-actors and actresses. So nyani ke ayingomntu uliqoki because abanye okanye ayingomntu ongasingowamanyani, ngumuntu wamanyani lo. And I don't think ebengabeka i-career yakhe esebenza ne-production companies ezinkulu kangaka kanti ukuyismear campaign nje to destroy uXolani for nothing. But I'm not saying ba ezinto azithethayo zinyani. Masive ke ba uthini yena uXolani Sabelo xa eziphendulela uba kwenzeke ntoni ngale 20k, because sesabona ephendula esithi yena uba akayazi i-20k because kaloku uSduduzo lo ubhalele amagqwetha kaXolani la ebebhalele olunda bathetha ngaye ba can nireyidele imali yam kwi-client yenu. So uyaziphendulela ke ngoku on Instagram. Mamelani ke uthini uXolani. Uthi ke uXolani chef xa echaze lakhe icala le story, Duzi, izolo ngikubuzile ukuthi how come I'm owing you more than 20k? Wangaphendula, yes, you gave me 7k to cook for Durban Gen and I paid you 4k. But you started being greedy with your friends, asking for more with all the threats ngaphuma ke lapho. Same friends that you've been sending abakaze bakutshela ukuthi I have paid 4k and you only discovered 3 months ago. I'm not here working for you. Yekela ama isidakamiswa nanqina uzibiza pha ku YouTube. Sengithule kakhulu ningichamela ekhanda. I'll post proof. Utsho Sabelo. Then ke ngoku wachaza ba same tender that you are talking about didn't even pay me that much at Duzi. Wafaka ke, as you guys can see as a screenshot, wabhala uba paid your friend 4k owagcina engakutshelanga ukuthi ngakhokha. Wabonisa ke apha kusithwa immediate payment, kusithwa banking app immediate payment, Chechisi Dlamini 4,000 nge-16th of February 2022. Then waphinda ke wafaka esinye i-screenshot usibari wethu. Sona esi screenshot sathi, this is the payment I received from Stained Glass. So how come I'm owing you over 20k? Then wabonisa apha isithi into payment received Stained Glass DG. Noba Durban Gen la DG. Payment was 18,320. So uthi how come I'm owing you 20k? And then ke ngoku waqhubekeka ke esithi, stop ruining my image at Duzi. I'm warning you. I do not owe anybody money. Stop using my name / marriage to trend. Utsho ke bethunani usibari uXolani xa zithethelela yena njengoba niva ndicacisa ke naye icacisa uthi yena la tender wabolekwa i-7,000 for baphekela uDurban Gen, wayibuyisa i-4,000. Then bangathi bagredi ke ukusidu nechomi yakhe nechomi zakhe waveske wayeka kabhatala. Ebevumile ke izolo kwesa screenshots ka Instagram besisibonile uba ndikuowa i-3,000. Khakucacise ke ngoku le 20k uthetha ngayo. So ime njalo ke into betnani kukhona ukubolekwano ngemali, into abangavumeli ngayo yile amount ye 20k
uthi ke makayeke ungxolisa igama lakhe. Yey, hayi ke guys, ababengakholelwa ke uba le nto inoba iyinyani. So hey, makalungise indaba zakhe man ubhuti lo, because ngewayebhatile nala 3k aphume ke kubo athi nani ndiboleke 7k, and I don't know why engayibonisi la 7k, mhlambi ke wayenikwe cash hence engasibonisi apha kwi-bank statement yakhe uba nantsi 7k yayisuka kuni, ndinibhatele i-4k ndinityala i-3000. Uyabo, khanikhe nitsho bethunani uba nicinga ntoni nina ngale ntsumane yosibari wethu uXolani Sabelo. I think naye nje befaka ezi zinto nje shem uzama ubonisa novuyokazi uba hayi, ewe ke nazi izinto ziyavela but ke nalela micala ewe andikho msula kodwa noko ndityabekwa kakhulu. Mamgobhozi beni-update ke bethunani, ndingabi ngathi andilivezi icala likaSibari Xexezama naye uzithethelela and clear up his name. Ndiyabulela kakhulu ngokuthi nibukelele video, nanibona kwivideo elandelayo. Bye.